Bis pertama yang keluar dari rumah makan Sekeco berpapasan dengan ini Sakil Putra. Nih. Baru B1 ya, kurang 2 unit lagi. Ini unit kedua yang keluar nih. Unit kedua. Ora diteruske iki piye, Lek? Unit keempat. Fitri Run. Dari atas tuh ada lagi.
Satu unit dari atas pom bensin.
nyepam, botake nyepam, botake nyepam, botake yo nyepam. Botake yo apalane nyepam. Botake nyepam, yo ning ngarepan, yo apik tenan. Unit kedua nih yang TO lagi nih, tadi baru pertama ini kelihatan kalau ini. Unit ke telu, unit ketiga nih, unit ketiga.
Unit keempat. Unit kelima belakang itu. Tuh unit kelima. Belakang unit ke-6. Ke-7. Allahu Akbar, Allahu Akbar.